Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg, zoo sab ntau na. Tig me lub caij lub nyoog lug koom lug nrug kuv nam Kab Pum toj sab nuav. Es kuv muaj coob coob tug xaa qhov nam video kws tug nam puj quav yeeb es kws puab muab nteg tau es puab has tas yog pob zeb kwm no na. Es kuv muab saib zoo zoo dlaim dluab hab saib tug tuab neeg zoo nkaus le kws tsis yog pob zeb kwm na. Kuv muab saib saib na has, ua cas tsis yog tag nkaus lug tub muab coj lug piv txwv hab tes kuv saib na has tsis yog pob zeb kwm tag tag na kwv tij Moob. Es kuv pheej tsis tau khoom es kuv tsis tau muab thaam rau peb noog tab sis mas peb ua kwv tij Moob nyob rau lub nplaj teb nuav yog leej twg tsis paub tseeb nws tes txhob muab dlaag has tas yog pob zeb kwm hab nuav. Rau qhov kuv muab noog Nkauj Lug thaam no has Nkauj Lug hu moog xam phaj pob zeb kwm tug ntxhais no has tas tseem nrug pob zeb kwm tug ntxhais nyob no tes nws ho muaj nws ib tug lawm hab tug nuav mas nws sab sab lub plhu txawv hab. Kuv muab thaam le nuav rau peb suav dlawg paub, tuaj mus hauj lwm hab tes thaam tau le caag los yuav le hov na. Kuv qha rau ib tsoom phooj ywg suav dlawg tas yog peb yuav paab tej tug tuab neeg quav yeeb quav tshuaj le hov no tes tej nyaj txag ces muab coj moog paab rau tej yaam es kws nws muaj nuj nqes rau peb Moob na es yuav lug txhim khuv tau rau peb Moob na zoo nkaus le kws paab rau cov es kws yuav moog has txuj cai rau Moob kom Moob txhob raug kev tsim txom tej ntawd na. Le kws Doctor Lis Pov lauj, le kws Xeeb Xyooj lauj, txawm leej twg los xij peem os, cov es kws yuav moog has txuj cai rau Moob kom Moob noj qab nyob zoo hab kom luag saib taug Moob tej ntawd na. Mas kuv xaav le ntawd. Ho yog ho yuav paab no ces ho paab rau tej tuab neeg kws nws yeej txom nyem tag tag, nws yeej khwv noj khwv haus, tsis kheev tub saab tsis kheev tub nyag moog ua phem ua qas tej ntawd, tab sis mas cas pes nws khwv tsis tau noj xwb no tes peb paab cov tuab neeg zoo le ntawd. Ho cov es kws tuab neeg kws moog tub saab tub nyag lauj, moog huab noj huab haus lauj, tua tuab neeg lauj, quav yeeb quav tshuaj lauj no na, cov nuav no mas puab yeej xaiv puab txuj hau kev moog le hov lawm kwv tij Moob. Mas puab yeej tsis xaav moog ua ib tug tuab neeg zoo na, puab yeej xaav kom moog nyag luag noj luag haus, moog khuj luag noj luag haus, moog haus yeeb haus tshuaj xwb na. Tes cov tuab neeg zoo le hov tes mej txawm paab ib nam pob luaj taub hau rau los nws yog coj moog yuav ib pob nam luaj taub hau coj lug noj ntxiv, coj lug haus ntxiv los yog nws muab siv taag lawm tes nws yeej yuav rov qab moog ua dlua na. Nuj Caj has tas ntshe mej cia li moog yuav kag vaaj yuav kag tsev, xa nyaj txug qhov lab lab dollar los yog pua pua phav dollar moog rau es ces nws nyob tsawg noj nyob tsawg haus xwb es nws muaj nyaj noj muaj nyaj haus muaj tsev nyob lawm, seb noj noj kom taag nws tas es nyaj tsis taag le no mas nws txhad li yuav hloov tau los xyov puas tseem hloov tau hab, rau qhov nws tus cwj pwm yeej coj li ntawd. Tab sis puas muaj ib tug tuab neeg es kws ho yuav muaj npaum li ntawd es yuav moog pub, yuav moog paab tej tug tuab neeg zoo li ntawd hab no kwv tij Moob? Tsis muaj na. Tes yog yus yuav paab me ntsis rau kom nws noj nyog nyob nyog es seb nws puas txav tau yeeb puas tau noj me ntsis seb nws puas ua tub saab tub nyag lawm xwb no tes tsis muaj txuj hau kev yuav paab tau kwv tij Moob es. Kuv muab thaam li nuav thiab kuv muab thaam tes yuav raug mej tug puav cov kws nws moog paab rau cov tuab neeg kws dlaag noj dlaag haus li nuav los yog tub saab tub nyag quav yeeb quav tshuaj li nuav hab no, tab sis mas mej txhob muab xaav qhov phem hab, mej muab xaav qhov tas cov tuab neeg li nuav nws yeej xaiv nws txuj hau kev moog li hov lawm na, tes peb paab los yeej tsis muaj qab hau dab tsi. Kuv li mas kuv tsis paab cov tuab neeg zoo li nuav. Yog yuav paab no mas peb paab nyaj ntau npaum li nuav, peb tub pom xeeb nqig peev npaum nuav mas peb paab moog rau tej khoom kas los yog tej koom haum es kws yuav lug paab peb Moob lub neej tom ntej no kom peb zoo xwb. Tam sim nuav mas peb cov nuav mas paab mas peb zoo tsis taug lawm, tab sis yog muaj tug paab pheej mus has txuj cai rua peb Moob taag le no tes kom peb Moob tej miv tub miv nyuas puab lwm nub puab muaj vaaj huam siv lug rua lub teb lub chaw no xwb. Qhov nuav yog qhov kws peb txuj kev xaav. Yog peb muab xaav qhov tas peb paab los tam sim nuav peb laug laug lawm peb yuav tuag tes paab los tsis tau dab tsi no tes qhov nuav tes tsis tsim nyog paab, tab sis peb xaav qhov has tas yug paab rua yug tej miv tub miv nyuas kom yug tuag moog lawm los kom yug tej miv tub miv nyuas nwg ho muaj ib txuj hauv kev taug es kom luag tej saib taug yug tej miv tub miv nyuas no xwb kwv tij Moob. Vim rau qhov peb mas peb yuav tsum saib raws le kws tej teb chaws vam meej puab ua na. Puab ua txuj kev nuav mas puab tsis yog ua rua puab siv, puab ua rua lwm tam siv. Puab cog tej xyoob tej ntoo, puab tsis yog cog rua yug siv, puab cog rua lwm tam siv. Tej lub nom phoj puab ua tau sov pes tsawg caum lub xyoo nuav, tej xyoob tej ntoo luj ntxoov quas nab, puab cov tswv puab tub tuag taag lawm, puab muab pass on rua tej xeeb leej xeeb ntxwv rua peb tej nuav tam tshab no lug peb lug moog saib, peb lug moog ncig tej phoj hov, peb pum tau peb recognize tas ub tug tswv yog tug nuav sav, nwg tub tsim lub phoj no tau npaum nuav lub xyoo lawm, es nwg tub tuag lawm es tug tswv yog tshab yog tug nuav. Luag muab coj lug tso rua ib qho keeb kwm rua suav quas dlawg saib, nwg zoo le ntawd kwv tij Moob. Mas peb Moob peb yuav tau coj tug cwj pwm le nuav hab peb tej miv tub miv nyuas txhaj le yuav vam meej hab txhaj le yuav zoo hab. Yog peb tseem coj tug cwj pwm le koom saam thaum peb nyob teb chaws Nplog es tsuav yog yug tau ntsaws rua yug lub qhov ncauj xwb tes tub ki yuav nyam zoo le caag los xij peem no tes peb txuj kev vam meej peb tsis muaj, peb hloov tsis tau peb Moob lub neej na. Zoo nkaus le kws peb pum Nplog teb tam sim nuav ne yog mej yeej pum ne. Luag yog nom yog tswv luag tsis khe yuav txhim khub lub teb chaws le. Kev mas ub yuv qhov mas ua ntshaum ua ntshis aav nrov nplig nplus xwb mas tej kev nce nce toj kuv aav le kuv aav xwb tsheb moog lawm tes dlaig lawm tsheej qua ob peb nub peb plaub nub le, dlaig lawm tsheej kaab, quas luv tshuav quas tsheb luj tsheb miv, dlaig ua pawg ua lug le qhov nuav los luag yeej tsis qheb qhov muag lug saib, luag yeej tsis txhim khu no tes qhov nuav tes yog ib qho es kws peb Moob los tseem coj tug cwj pwm le nuav tes peb tsis muaj kev vam meej, peb tsis muaj kev sib hum xeeb, tsis muaj kev zoo txhim khu tau Moob lub neej na kwv tij Moob. Mas peb yuav tsum hloov peb tug cwj pwm hab. Ib tug ua moog kawg rua ntawd tug ho taag lawm tug txais tshab pib qhov tshab moog le xwb no mas peb txhaj le muaj chaw moog. Ho yog ib tug ua moog, muaj ib tug ho tshum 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 los yog nkaug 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 rua kom tug ho tuag no tes peb tsis muaj kev vam meej. Tab sis mas tug nam es quav yeeb quav tshuaj tub sab tub nyag no tes ub peb nov tsis tau luag ua le caag tes peb yuav hlub tes peb ho xa nyaj moog paab hab no tes yog peb paab heev npaum los ho peb pua pua leej phav phav leej twb tsis has paab npaum hov, peb paab lug txhim khu peb Moob lub neej, paab lug has txuj cai rua peb Moob lub neej xwb tes tej tub zoo lawm hab. Twb tsis has ntau ntau ib leej yuav yog phaav dollar ib yim tuab neeg ib tug ib duas xwb, peb twb yeej paab tau lawm os. Yog tas peb tsis sib koom sab tes peb yuav nyam muaj nyaj le caag los peb yeej paab tsis tau, peb yeej dlaws tsis tau Moob lub neej kwv tij Moob. Vim rau qhov peb tsis koom sab ne tes ib tug has ib tug thau ib tug ua ib tug tshev ne. Mas nyob rau lub neej tam sim nuav mas dlaab tsi los kawg nyaj xwb. Yog mej yuav paab nyaj moog rau luag tej mas mej txhob moog khib, txhob moog tshev, txhob moog tas paab nyaj moog rau luag noj dlawb xwb. Luag ua hauj lwm lawm tes luag yeej yuav tsum siv nyaj ua ntej kwv tij Moob. Yog luag tsis siv nyaj tes luag yeej ua tsis tau dlaab tsi. Ua dlaab tsi los yeej kawg nyaj xwb txhaj le muaj chaw moog na. Es yog peb pheej yuav khuv xim nyaj le hov no tes peb lub neej peb hloov tsis tau, peb khuv tsis tau Hmoob lub neej. Kuv muab tham li no rau peb suav dlawg paub kwv tij Hmoob es kuv tham txug qhov es kws tug puj tub saab dlua no ces yog nwg tub saab nwg xwb ces nwg mam moog nyob nwg txim los yog nwg mam nrhav nyaj tso nwg tug kheej xwb. Nwg txav txim sab moog ua tub saab lawm ces nwg tub saab nwg, nwg tug tuab neeg ntawd nwg yeej tsis txim txaj ces kav lam nwg yuav ua caag nwg ua nwg kwv tij Moob. Tug ho xaav tas hlub es mej ho xaav moog los yeej tsis txwv tsis txav, ho xaav has tas tsis hlub no los kav lam hab na. Kuv thaam le no rau peb suav dlawg paub xwb, peb mam sib ntsib dlua na, ua tsaug ntau. Leej twg xaav tau koom tus pov hwm.